Mayam pumna makpu YouTube channel yang maisna taramna ukjari ngasi mayam daliga dauriba wari asigi maming Ningthougi Macha Phaibok wari asi haujarak Thaina mamangaida leibak amagi ningthau amana apikpa turel amagi mapal leisu haipal leipal yamna hauba mafam amada dambur khanduna achikpada potharami mahangna leiriba mafam adugi manakta leisu haipal leipal hekpa leisabi machin manau ahum laklami numit junglakpada leisabi ahum duna ningthauduna leiriba dambur adudagi irab laptana wari sarami leisabi ahal aduna haraklami karigumba ningthau asina aibu magi macha nupa ahalgi nupi oina lobirabadi aina magi achauba dambur ama sabigani dambur duda magi lanmi pumnamak leiraba matungda tangkhai amadum hangani leisabi yai maduna haraklami karigumba ningthau asina aibu magi anisuba macha nupagi nupi oina laurabadi aina ningthau amadi konungda leiriba mi pumnamak phamba chanba galicha phida ama sagani galicha phida aduda konungi mi pumnamak phamkhraba matungda tangkhai amadi lembu lemgani machin manaugi atombiduna haraklami aidi kaisu pongjaroi karigumba ningthauna aibu magi macha nupa atombaduga luhongbirabadi isorna chanbirabadi aina isa phaibok ama pokani lupa machugi samhauba nupa macha amaga sana machugi samhauba nupi macha amaga pokani masi anina mana hairibaduda noksin birami karemna birami ningthauna makhoi ahumna wari sabadu tuminna tarami makhoi ahumbu mahangna mamau oininglami maram aduna makhoi ahumbu mahaki macha nupa ahumda luhongbirami luhonglaba matungda nongmadi mahangna mamau ahanda hanglami imau ahan nahangna sagani haikhiba damburdu kadaino mamau ahanduna haraklami iku ningthau madudi aikhoi ichin ina ahum panghaida hainabanida ningthauduna mamau yai maduda amuk hanglami imau yaima nahangna galicha phida ama sagani haibadu kadaino mamau yai maduna haraklami iku ningthau madudi aikhoina wathi warem chum haina khibani mamau atombi duda amuk hanglami imau atombi nahangna phaibok ama pokani haibadudi kadaino mamau atombi duna haraklami iku ningthau isorna aibu chanbirabadi aina matam yoraklaga icha phaibok amadi pokani machi ani dudi manaudu yamna kalaglami makhoina mahakti konungi mi pumnamakna nungsikhrani khanduna mabu mang taknaba honasi haiduna wasaknarami nongma nungdang amada makhoigi manau adu macha phaibok nupa amaga nupi amaga poklami mabuk phattabi machi aniduna pokta ngairiba angang anidu upu amada haptuna turenda thadakhirami angang anidugi mahutta makhoi anina manau adugi nakanda huinau ani thamlami makhoi anina makhoigi manau adugi mapuroibada magi nupidu huinau ani pokle hairami madu tabada mapuroibadudi yamna kirami aduga ningthau adudi yamna saurami mahangna manai singda mamau atombi adubu utki saunda haplaga konungi sanathong manakta thamnaba yathang pirami konungda changlakpa mipum khudingmakna mangonda tin sitkadabani hainasu yathang pirami ningthauna mahaki mamau atombi duna mahaki sagai nataibu chenthahalle khalami sahardagi khara lapna hanuba hanubi matai manau ama turel mapanda khangpoksang amada leirami hanuba aduna lang thaktuna nungtigi turendagi nga pharami numittumadi mahaki langda ngagi mahutta
angang phaibok yauba upudu thurami. Mahakna upudu khangpok sangda purami. Mahaki nupina upudu hangdoklubada angang anidu yauramba thengnarami. Nupa machugi samhauba angang nupaduna mahaki khubidu sana machugi samhauba angang nupidugi mayada thenjilami. Aduga angang nupiduna angang nupadugi khubidu chuplami. Angang anidu kaplamde. Hanuba hanubi aduna angang aniduda yenglaga hairami. He Ishor, nahakpu thagachari. Aikhoigi icha isu leijade adubu nahangna aikhoida phaibok machin manau ama pibire. Hanubi aduna angang adubu irulu jabirami. Mahangna irujabada angang anidudagi masamdagi sana lupa taraklami. Mahangna hanuba aduda hairami. Hanuba sana lupa si puraga kaithendagi angang asigi sangom pithaknaba sangom thokpi sanbi ama leiruso. Hanuba aduna sana lupa du puraga chatkirami. Mahangna sanbi ama khak nattana angang anidugi darkar leiba potsingsu leiba ngamlami. Angang anidu nongma nongmagi chauraktuna hanuba hanubi adu yamna nungaihalami. Nupa machaduna haisingba thauna phaba sadanba ama oiraklami. Aduga nupi machaduna masak matau yamna phajabi haisingbi leisabi oiraklami. Makhoi anibu yokpi thakpi rakpa hanuba hanubi adudi makhoi anina yamna naha oiringaida sikhirami. Hanubiduna sidringaida nupi macha aduda makhoi turelda upu amada haptuna tautharakpani. Konungda sanathong manakta otpi naibiduna leiriba nupi adu makhoigi mamani. Aduga mamabu awaba phibam aduda tahallibadu Ningthougi phattabi mamau nupi anidunani haibirami. Hanuba hanubi aduna sikhraba matungdasu machin manaudu makhoigi khangpoksang aduda leirami. Machin manaudu pakhangduna sa tanba chatlami. Aduga leisabi aduna konungda mamabu yengba toina chatlami. Hanubi adunadi konungda chatkanu makhoina ukhrabadi makhoigi phattanaba tawbirakani haibirambani. Adubu leisabi aduna hanubigi pautaktu ilamde. Mahangna konungdugi maramda fajana khangdoklami. Nongmadi pakhang aduna yamna phajaba saji ama sa tanbada pharami. Mahangna hairami masigi saji simadi yamna phajai Ningthouda khudol oina pirage. Mahangna sajidu Ningthouda pirami. Ningthoudu yamna haraurami. Mathangi numitana mahangna kai ama halaga kaigi mawundu Ningthouda pirami. Ningthouna mangonda hairaklami. Thauna pharaba pakhang ai pele nahak hayeng konungda laklo. Aina nahakpu konungi misingda masak take. Pakhang aduna mayumda halaklaga macheda wari pumbadu lirami. Macheduna hairaklami yamna phai adudi sigi leichabunsi nangna hayeng chatpada pukho. Nahangna konungi sanathongduda changbada nupi ama utki mawunna makhwang phawba yomlaga laibakta phumduna leiramba thengnagani. Konungduda changlakpada mipum khudingmakna mangonda matin sichinbani. Adubu nangdi nupiduda leichabunsi langsilamu. Mathangi numita pakhangdu macheduna hairibadu tawrami. Mahak Ningthougi manakta changlami. Ningthou amadi konungi mioising adu mahakpu ubada yamna haraurami. Mahaki nupa thokpa wangang sangang phajabaduda miyamna mahakpu pamnarami. Adubu Ningthougi mamau nupi anidudi sadanba pakhang aduna makhoigi manau nupida tin sitpagi mahutta lei chabul ama pibaduda yamna nungairamde. Makhoi anina sadanba pakhang adugi lisat aduda jingnaba ama phawrami. Makhoi anina hairami
ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯎꯄꯥꯏ ꯑꯃ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯁꯥꯗꯥꯟꯕ ꯄꯥꯈꯪ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯃꯥꯡꯍꯟꯈꯤꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯁꯤ, ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯔꯣꯟꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯈꯪꯂꯛꯂꯒꯅꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯏꯀꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯁꯥꯗꯥꯟꯕ ꯄꯥꯈꯪ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯩꯁꯤꯡꯕ ꯊꯧꯅꯥ ꯐꯕ ꯁꯥꯗꯥꯟꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯩ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯋꯨꯟ ꯄꯨꯔꯛꯂꯦ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯩ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯋꯨꯟꯁꯤꯅꯗꯤ ꯀꯔꯤꯕꯨ ꯀꯥꯟꯅꯒꯅꯤ? ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯀꯩ 12ꯒꯤ ꯃꯋꯨꯟ ꯄꯨꯕꯤꯔꯛꯎ ꯍꯥꯏꯌꯨ, ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯇꯦꯡꯅꯕ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨꯗ ꯌꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯄꯥꯈꯪ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯩ 12ꯒꯤ ꯃꯋꯨꯟ ꯄꯨꯔꯛꯅꯕ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯄꯥꯈꯪ ꯑꯗꯨ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯂꯒ ꯃꯆꯦꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯨꯝꯕꯗꯨ ꯂꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯆꯦꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ, ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯌꯣꯛꯄꯤꯔꯛꯄ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯤꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯑꯃꯨꯕ ꯆꯤꯡꯖꯥꯎ ꯑꯃꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯟꯗꯣꯝꯆꯥ ꯑꯃ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯂꯣꯏꯗꯕ ꯊꯕꯛ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕꯤꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯍꯥꯛ ꯏꯟꯗꯣꯝꯆꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯠꯂꯣ, ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯩ 12 ꯀꯝꯗꯧꯅ ꯍꯥꯠꯀꯅꯤ ꯍꯪꯂꯨꯔꯣ꯫ ꯄꯥꯈꯪ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯨꯕ ꯆꯤꯡꯖꯥꯎꯗꯨꯗ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯨꯔꯨꯡ ꯑꯃꯗ ꯑꯍꯜ ꯈꯔ ꯑꯣꯏꯔꯕꯤ ꯍꯦꯂꯣꯏ ꯑꯃ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯊꯦꯡꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯦꯂꯣꯏꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯆꯨꯞꯄꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯦꯂꯣꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ, ꯅꯍꯥꯛ ꯂꯨꯄꯥ ꯃꯆꯨꯒꯤ ꯁꯝ ꯍꯧꯕ ꯐꯥꯏꯕꯣꯛꯇꯨꯔꯥ? ꯄꯥꯈꯪꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ, ꯍꯣꯏ ꯏꯟꯗꯣꯝꯆꯥ, ꯑꯩ ꯂꯨꯄꯥ ꯃꯆꯨꯒꯤ ꯁꯝ ꯍꯧꯕ ꯐꯥꯏꯕꯣꯛꯇꯨꯅꯤ꯫ ꯍꯦꯂꯣꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ, ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯅꯥ ꯃꯆꯨꯒꯤ ꯁꯝ ꯍꯧꯕ ꯅꯆꯦꯗꯨꯗꯤ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤ? ꯄꯥꯈꯪ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯦꯂꯣꯏ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯆꯨꯞꯄꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯦꯂꯣꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ, ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥ, ꯅꯍꯥꯛ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯩꯗꯧꯕ ꯂꯥꯛꯄꯅꯣ? ꯄꯥꯈꯪ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯏꯟꯗꯣꯝꯆꯥ, ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯀꯩ 12ꯒꯤ ꯃꯋꯨꯟ ꯄꯨꯔꯛꯎ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯦ꯫ ꯍꯦꯂꯣꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ, ꯉꯥꯏꯈꯣ, ꯑꯩꯒꯤ ꯐꯤꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯆꯪꯉꯛꯎ, ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯆꯤꯟ ꯅꯅꯥꯎ ꯊꯣꯛꯄ ꯃꯈꯣꯏ 90 ꯂꯥꯛꯂꯦ꯫ ꯍꯦꯂꯣꯏ 90ꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝꯗꯨ ꯌꯧꯔꯛꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ, ꯏꯃꯥ, ꯅꯍꯥꯛ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯤꯒꯤ ꯆꯥꯛꯂꯦꯟ ꯑꯃ ꯁꯤꯟꯕ꯭ꯔꯥ? ꯍꯦꯂꯣꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ, ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯠꯇꯦ ꯏꯆꯥꯁꯥ, ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯅꯆꯤꯟ ꯅꯅꯥꯎ ꯊꯣꯛꯄ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯆꯥꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ꯫ ꯍꯦꯂꯣꯏ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ, ꯏꯃꯥ, ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯂꯣ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯔꯣꯏ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯍꯥꯛꯀ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯒꯦ꯫ ꯄꯥꯈꯪꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯗꯣꯝꯆꯥꯒꯤ ꯐꯤ ꯃꯔꯨꯝꯗꯒꯤ ꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯦꯂꯣꯏ 90 ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯥꯈꯪ ꯑꯗꯨꯕు ꯃꯊꯪ ꯃꯊꯪ ꯆꯨꯞꯄꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯣ ꯍꯪꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯄꯥꯈꯪꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯃꯔꯝꯗꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯦꯂꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯩꯕ ꯊꯕꯛ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯩ 12ꯒꯤ ꯃꯋꯨꯟꯁꯤ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯣ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯤ ꯍꯌꯦꯡ ꯀꯩꯁꯤꯡꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯐꯥꯔꯒ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯋꯨꯟꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯧꯔꯨꯔꯒꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯀꯩ 12ꯒꯤ ꯃꯋꯨꯟꯗꯨ ꯄꯥꯈꯪꯗꯨꯗ ꯄꯤꯔꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯗꯝꯕꯨꯔ ꯑꯃ ꯃꯆꯦꯗ ꯄꯤꯅꯕ ꯑꯃꯁꯨ ꯄꯤꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯄꯥꯈꯪꯗꯨ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯆꯦꯗ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯄꯤꯔꯛꯄ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯄꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯩꯒꯤ ꯃꯋꯨꯟꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯨꯗ ꯄꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤ ꯐꯠꯇꯕꯤ ꯑꯅꯤꯗꯨꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯃꯀꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯄꯥꯈꯪ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯧꯅ ꯁꯥꯕ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯩꯇꯦꯡꯅꯕ ꯁꯥꯃꯨ 8ꯀꯤ ꯃꯌꯥ ꯑꯁꯥꯡꯕꯗꯨ ꯄꯨꯔꯛꯅꯕ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯨꯗꯤ ꯃꯃꯧ ꯑꯅꯤꯅ ꯄꯥꯈꯪ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯡꯍꯟꯕ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯈꯪꯗꯕꯅꯤꯅ ꯄꯥꯈꯪꯗꯨꯗ ꯁꯥꯃꯨꯒꯤ ꯃꯌꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯔꯛꯅꯕ ꯌꯥꯊꯪ ꯄꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯄꯥꯈꯪ ꯑꯗꯨ ꯃꯟꯗꯣꯝꯆꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯋꯥꯔꯤꯗꯨ ꯂꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯦꯂꯣꯏ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎ 90ꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯥꯃꯨ 8ꯀꯤ ꯃꯌꯥꯗꯨ ꯄꯨꯔꯛꯀꯦ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯍꯣꯔꯥꯏ ꯑꯃꯒ ꯌꯨ ꯄꯤꯛ ꯊꯟꯅ ꯌꯥꯎꯕ ꯁꯒꯣꯜ ꯒꯥꯔꯤ 8 ꯄꯤꯌꯨ꯫ ꯄꯥꯈꯪ ꯑꯗꯨ ꯁꯍꯔꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯆꯍꯤ ꯀꯌా ꯁꯨꯔꯕ ꯌꯨꯁꯤꯡ ꯄꯤꯛ ꯊꯟꯅ ꯌꯥꯎꯕ ꯁꯒꯣꯜ ꯒꯥꯔꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯦꯂꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯨꯗꯨ ꯁꯥꯃꯨꯁꯤꯡꯅ
ising sanafamda laklami. Makhoina pukhidugi isingdu kanthoglaga yusing adu hablami. Nungdangda samusing adu ising thakpa laklami. Makhoidi khangdabadagi yudu thaglami. Makhoi laimaida ngauduna taaduna lerami. Tanjaduda heloising aduna samusingi mayadu kakthatlami aduga pakhangduda pirami. Heloising aduna macheda pinaba galisa phida amasu piraklami. Pakhangdu mayumda halaklami. Macheda galisa phida du piraga Ningthouda samu mayadu piba chatlami. Ningthoudu yamna haraurami. Adubu Ningthougi phattabi mamau anidudi yamna saurami. Makhoina Ningthouda hairami iku Ningthou anauba konung asi kaigi mawun amadi samugi mayana laitengle yamna phajari. Adubu konung asi awatpa amadi lay. Konung sida laigadabi phajabi namau nupi ama watli. Nahaki nacha atombasi nupi yaudana lairibani. Maki nupi ama thibirasi. Thangnaba laibaki Ningthougi macha nupidu prithibida khwaidagi masak phajabini. Mahakpu namau nupi oinanaba sadanba pakhang aduda Rajkumari adubu lahaluso. Makhoi anina Ningthoudubu themduna Ningthouduna sadanba pakhang adubu Rajkumari adubu laurunaba hairami. Pakhangdu heloising adugi manakta chattuna mahaki waridu lirami. Heloising aduna Rajkumari adubu pharuraga pakhang aduda pirami. Makhoina mangonda table amasu khudol oina piraklami. Mahakti Rajkumari adubu hek ubada nungsiba phaurami. Aduga Rajkumari adusu mahakpu ubada nungsiba phaurami. Adubu mahakna Ningthouda wasakhibanina mahakna Rajkumari adu Ningthouda sinarami. Ningthouna Rajkumari adubu anauba kunungda pukhinaba yathang pirami. Aduga Rajkumari adubu purakhiba pakhang adu mahaki kada kaurami. Mamau nupi phattabi anidudi khudong thiba thabak mayamduna pakhang adubu manghanba ngamdabaduda yamna saurami. Pakhang adu mayumda chalami aduga macheda Ningthouna mahakpu mahaki manakta laknaba hairami. Macheduna hairami ibungo nahakna hayeng konungda chatpada nahaki sadanbada puba huidu puraga chatlu. Huiduna nangi mang thaduna chathalu. Nahakna huiduna chatkhiba mafamduda chatlu. Nahak chak chadringaida chaktu huida hana khara pijau. Huiduna chaktu chabada karisu taudrabadi nahak chaktu chaw. Karigumba huiduna sirabadi nahak karisu chaganu natrabadi nahak sigani. Mathangi numitta pakhangdu machena haibadu taurami. Mahakna huidu mahaki mamang thana chathalami. Mahakna thongjinduda aronba kom ama lairamba thengnarami. Madu mahaki huiduna khanglakpa oirami. Hek changlakpaga mahakna lai sabundu sanathong manakta lairiba amotpa nupiduda thadarami. Mahakpu chak charasi kaurakpada mahakna chaktu huida hana khara pijarami. Huidu chaktu charubada khudakta sikirami. Madu ubada mahakna hairami ai ngasidi chak lamdre. Ai yumdagi chak charaga lakli. Ningthougi mamau nupi aniduna chanaba themlabasu mahak chak maru amata charamde. Mahakna Ningthouga wari sabada mahakna Ningthoududa mahaki mayumda koiraknaba baton taurami. Chak chara ama magi yumda chaminanabasu hairami. Ningthoududi pakhang adubu yamna yabanina pakhangduna hairibadu yarami. Nungthil numidang wairamda mayum yauraga wari pumbadu macheda lirami. Macheduna hairaglami. Thongjinda kom tauram libadu kananano khangbra.
Pakhangduna hanglami kananano iche masi aduna hairaklami komdu Ningthougi mamau nupi aniduna nangbu hatnaba tawbani Pakhang aduna hairaklami iche adubu mamau anidudi yamna phai aibu luna tawi masi aduna amu hairaklami nangi huiduna siribadu karigino khangbra Pakhangduna hairaklami adudi karigino iche masi aduna hairaklami mamau aniduna nangbu hatnaba nangi sakta hu hablibani Pakhangduna amu hairaklami ise angakpani makhoina aibu karigi hatnaba honaribano aina makhoida kari aranba tawrure masi aduna amu hairaklami aduga sanathongda mi mayamna matin chichin birabi nahangna lai piramba nupidu kanano khangbra Pakhangduna hairaklami ise mahaktu kanano mahaktu yengbada yamna nungaite mataudu ubada yamna nungsi masi aduna hairaklami mahaktu kanasu natte aikhoibu taibangpan phauhanbiba aikhoi anibu pokpa imani Pakhang aduna yamna khangningna hairaklami iche adudi matau karamna masi aduna mangonda wari pumbadu lirammi makhoi anibu matam pumnamakta manghan takhananaba honaribadu atai kanasu natte makhoigi mamagi pokminnaba masi aniduni hairami makhoi ani mathangi numitki thauram karamna pangthoksige khanarami makhoina heloina pirakpa dambur adu khallami madugi makhada galisa phidadu tharami madugi mayaida makhoina pamba chinjak pumnamak piba ngamba table du tharami mathangi numitta Ningthoudu konungi mi pumnamak lanmi pumnamak laklami dambur adugi achaubudu ubada mahakna hairami dambur asidi aigi imau ahanna sani haikhibaduni dambur manungda changlakpada mahakna apakpa galicha du ubada hairami masigi galicha phida sidi anisuba imauna sagani haikhibaduni mahaki mi pumnamak dambur manungduda phamlaba matungda lam mayam chauna lemlami Ningthou aduna pumnamaktugi marumda karigumba kharadi leire khalami table dudagi apamba chananabaduna Ningthoudu yamna pelhalami mahangna Phaibok machin manauda hairami nakhoi anina pamba hayu aina pigani laibak tangkhai ama piyu hairabasu pigani Phaibok machin manauduna hairaklami Ningthou ima ipadagi hena maruiba sangsar sida karibu leiribagi thaujal hairaba athoiba Ningthou aikhoigi ima pibiyu Ningthouduna hairaklami ai Ningthou oirabasu ai suminine miyoiba amana nahaki mangkhraba namana padubu piba kamdauna ngamgadawribano Phaibok machin manauduna hairaklami Ningthou karigi ngamloidawribano nahangna miyoibana hui poki haibada thajai miyoibana karigi aikhoigi mangkhraba ima ipa piba ngambada karigi thajadribano paukhumdu tabada Ningthougi mamau anidudi praja tabaga manarami Ningthouna makholdu niklaga hairaklami nakhoina hairibadu karino Phaibok machin manauduna wari pumbadu Ningthoudu dalirami adugi matungda Pakhang aduna mahaki tupidu lauthoklaga Ningthouda lupa machugi samdu ulami leisabi adusu makoktagi phidu lauthoktuna Ningthouda mahaki sana machugi samdu ulami adudagi Ningthouna mahaki masu anidubu yamna nungsina konbirami Phaibok machin manaugi mapadunasu makhoi anibu konbirami makhoigi mamadu thadok pirami aduga phattabi mamau nupi aniduna mainungda langsinduna hatoklami pakhangduga yumlonaba leibaki rajkumari aduga yamna chauna luhonglami adudagi makhoi pumnamak nunga yaifana pankre wari asi matang asida loisinjare wari asi libada soikiba yawrabasu tabiriba pumnamakna ngakpinaba nolukna haijari